Gençler bak hiç böyle çalışıp modu yok burada ya. Hepiniz... Yalan var ya, bu çok kötü bir şey. Yok, ne aradığı için ben sorumluyum. İnsanın kendini bilmesi iyi bir şey. Hayatımda yapılan her psikoloji yapalım. Anlatıyor yani. Video çekiyor herhalde onu bekliyor. İstiyorsan geçiyorsun ha. Canlı yayında adam bak, eline vermem ben iş. Şey var ya bir tane kardeş. Hatta diye bağırıyor musunuz? Hatta diye bağırıyor. Sen de hiçbir şey bilmiyorsun. Boş bir şey. Ya bırak ya. Sen biliyor musun yeni bunu? Hatta diye bağırıyor. Abi duydum ne yaptın?
çektim bu arada. Bizi çektim. Yahu ne yaptın yahu diyor. Ben seni kadar temiz beslenmem. Ben temiz beslenmedim. Tamam, ben uyuyor. Ben bir şey yaşamadım.